André Chénier. La jeune Tarentine pleurait, douce Alcyon. Ô vous, oiseau sacré, oiseau cher à Tétis, douce Alcyon pleurait. Elle a vécu Myrto, la jeune Tarentine. Un vaisseau l'a portée au bord de Camarine. Là, les mans, les chansons, les flûtes, lentement, devaient la reconduire au seuil de son amant. Au seuil de son amant, une claie vigilante a pour séjourner dans le cèdre enfermé sa robe d'hyménée. Et l'heure dont au festin ses bras seraient parés, et pour ses blonds cheveux les parfums préparés. Mais seul sur la proue, invoquant les étoiles, le vent impétueux qui soufflait dans les voiles, l'enveloppe étonnée, et loin des matelots, elle crie, elle tombe, elle est au sein des flots. Elle est au sein des flots, la jeune Tarentine. Son beau corps a roulé sous la vague marine. Tétis, les yeux en pleurs dans le creux d'un rocher, un monstre dévorant eut soin de le cacher. Par ses ordres, bientôt la belle Néréide l'élève au-dessus des demeures humides. Le porte au rivage, et dans ce monument, long au cas du zéphyr déposé mollement. Puis de loin, à grands cris appelant leurs compagnes, et les nymphes des bois, des sources, des montagnes, toutes frappant leurs seins, et traînant un long deuil, répétèrent, hélas, autour de son cercueil.